Dzul Hulaifah, nama Hulaifah itu nama daripada pokok namanya halfa. Pokok atau tumbuh-tumbuhan namanya halfa. Banyak di kawasan itu, maka diberi nama Dzul Hulaifah. Diberi nama Dzul Hulaifah. Di situ baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bermiqat ketika menuju umrah atau ketika menuju haji. Miqatnya Nabi, yakni Nabi memakai ihram dan niat ihram di Dzul Hulaifah atau Bi'r Ali atau Abyar Ali atau Abar Ali. Saya sudah bahaskan pada minggu yang lalu. Nasib baik tak ada exam. Wadi Al-Aqiq salah satu kawasan berhampiran dengan Dzul Hulaifah, ya. Maka diriwayatkan hadis daripada Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Sayyidina Umar meriwayatkan, katanya, aku mendengar baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika berada di tentang Wadi Al-Aqiq, lembah Aqiq tadi, yaqul, Nabi bersabda, atani al-lailata atin, semalam datang kepada saya seorang utusan Allah, yang maksudnya adalah malaikat, dan berkata, salli fi hadzal wadil mubarak, salatlah kamu di lembah yang diberkati ini. Yang dimaksudkan adalah lembah Wadi Al-Aqiq. Maka Nabi salat 2 rakaat di situ. Sehingga menjadi kebiasaan kepada sebahagian mereka para jamaah haji. Ini ketika Nabi balik daripada haji, ya. Balik daripada haji diperintahkan salat di Wadi Al-Aqiq. Sehingga para jamaah haji kalau lalu di Wadi Al-Aqiq akan salat 2 rakaat. Walaupun Wadi Al-Aqiq bukan bahagian daripada manasik haji, tetapi ianya adalah bahagian daripada tempat yang disinggahi oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga dijadikan tempat singgahan Nabi, ruang bagi pengikutnya daripada umat Nabi untuk singgah di mana Nabi singgah. Kita semua mengetahui ketika perjalanan Isra dan Mi'rajnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di antara destinasi yang disinggahi oleh Rasulullah adalah tempat-tempat yang diberkati oleh Allah karena adanya orang-orang yang berkat. Seperti tempat kelahiran Nabi Isa alaihi salam. Dalam hadis dinyatakan Nabi diperintahkan oleh Jibril, turun di sini engkau wahai Muhammad dan salatlah kamu 2 rakaat. Tahukah kamu di mana kamu salat? Kata baginda Rasulullah, Allah yang Maha mengetahui. Jibril memberitahukan ini adalah Baitul Lahmin, tempat kelahiran Nabi Isa, Bethlehem. Faham tak? Kesan-kesan peninggalan para anbiya itu menjadi sumber turunnya berkat dari Allah Subhanahu wa taala. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Maha suci zat yang memperjalankan hambanya daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, yang kami berkati sekelilingnya, di sekitarnya. Masjidnya sudah barakah, tapi ini tambahan barakah di sekelilingnya. Ianya adalah memberikan gambaran bahwasanya keberkatan bukan hanya pada masjid, tetapi kepada persekitaran masjid. Sehingga menjadi harapan kepada Nabi Musa alaihissalam ketika ajal tiba kepadanya, maka Nabi Isa meminta kepada Allah, ya Allah, dekatkan aku di Wadi Muqaddas, lembah yang suci Baitul Maqdis, ramyat hajar, sejauh orang melempar batu. Yakni kalau tak boleh meninggal dunia di tanah Baitul Maqdis, dekat dengan tanah Baitul Maqdis pun tak apa. Apa sebabnya? Disebabkan supaya berhampiran dengan tempat yang diberkati. Walihada Nabi Muhammad SAW bersabda, barang siapa yang ingin meminta kepada Allah mati di sebuah negeri, mintalah mati kepada Allah di Madinah, karena saya akan beri syafaat kepada orang yang meninggal di kota Madinah. Dan dengan demikian ada beberapa tempat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Berkat ini al-khairul ilahi al-kathir. Berkat adalah kebaikan banyak diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Terkadang pada tempat, terkadang pada waktu,
terkadang pada orang, terkadang pada barang. Intinya bukan karena waktunya, bukan karena tempatnya, bukan karena barangnya, tetapi rahasia yang Allah letak pada waktu, pada tempat, pada barang, dan juga pada orang. Itu yang menjadi sumber berkat. Kalau kita melihat tanah kota Mekah dahulunya padang pasir, tak ada wujud apa-apa. Tetapi setelah dibangunkan Ka'bah di situ, baru di situ Allah Subhanahu wa taala berfirman, dan inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah mubarakan. Rumah pertama yang dibina di atas muka bumi adalah yang di Bakkah, yaitu Ka'bah, mubarakan, diberkati, tempatnya diberkati, rumahnya diberkati. Dulu tidak ada. Macam mana boleh ada berkat? Setelah dibangun Ka'bah, Allah letakkan keberkatan, maka orang datang ke Ka'bah untuk mengambil berkat juga. Allah Subhanahu wa taala menurunkan air daripada langit atau daripada awan, turun hujan. Wa nunazzilu minas sama'i ma'an mubarakan. Kami turunkan daripada langit, apa itu? Air yang membawa berkat, yang turun hujan. Allah letakkan berkat pada hujan. Allah Subhanahu wa taala letakkan berkat pada masa, seperti waktu yang kita sedang berada sekarang. Wal fajri walayalin ashar, demi waktu fajar dan demi 10 malam pertama. Apa keberkatan yang ada? Ianya 24 jam juga, harinya pun tak berbeza. Mula daripada hari Ahad, Senin sampai pun hari Sabtu, tak berubah, 24 jam pun sama harinya. Namun Allah letakkan keberkatan pada 10 hari pertama bulan Dzulhijjah yang tidak ada pada hari-hari dan malam-malam yang lain. Bukankah dalam hadis nyatakan tidak ada hari-hari yang mana amal disenangi oleh Allah seperti mana amalan di hari-hari 10 pertama bulan Dzulhijjah? Allah letakkan khusus, aku nak letak berkat lebih 10 malam pertama bulan Dzulhijjah. Selesai masalah. Jadi di sini kemuliaan dan keberkatan Allah letakkan kepada hari, yang tadi letakkan kepada hujan, yang pertama letakkan kepada tempat. Allah letakkan keberkatan kepada orang. Di dalam Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala mengungkapkan kisah Nabi Isa, wa ja'alani mubarakan. Allah jadikan saya orang membawa berkat. Dan berkat itu terkadang ada pada orang, ada pada waktu, ada pada tempat, ada kepada barang. Faham tom? Dan bila mana seseorang mengambil berkat pada waktu, pada barang, pada tempat, pada orang, hakikatnya yang dicari pemberian Allah yang ada pada barang, yang ada pada orang, yang ada pada waktu, yang ada kepada tempat. Itu akidah yang kita fahami, bukan meyakini sesuatu mendatangkan manfaat dengan sendirinya atau menyekutukan Allah Subhanahu wa taala pada barang dan juga pada orang. Tidak demikian. Paham tom? Oleh karena Allah letakkan keberkatan kepada Wadi Al-Aqiq, Nabi diperintahkan salat kamu di sini. Digalakkan kalau orang lalu di Wadi Al-Aqiq dan belum masuk waktu salat, tunggu waktu salat. Masuk salat di situ. Nak dapat berkat di mana Nabi salat. Tidak pun juga buat salat sunnah. Faham tom? Hadza untuk mendapatkan keberkatan daripada Allah yang diletakkan di tempat, yang ada di tempat. Tayyib. Orang yang salat di Masjidil Haram 100.000 pahalanya. Boleh didapat pahala 100.000 di masjid-masjid yang lain? Tidak boleh. Allah dah khaskan letak berkat di situ. Kebaikan pahala hanya di situ. Jadi orang kena datang pergi tempat tersebut. Faham tom? Hadza berkenaan dengan keberkatan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tayyib.